Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rabi'u. Bermula yang keempat daripada barang yang kamu tinggalkan, bahwa jangan kamu terima akan sesuatu daripada pemberian pemerintah dan hadiah-hadiah mereka itu. Jadi, wasiat terakhir daripada Imam Ghazali kepada Al-Walad nyan, han geubi teurimong hadiah daripada ureuëng nyang mat kepemimpinan dalam saboh-saboh nanggroe. Meunyoe ataya nyan pemberian langsung, meunyoe hadiah ba'su biasa jih, kiriman. Nyoe yang terakhir dari peuet yang harus ditinggalkan. Sedangkan peuet yang harus diperbuatkan geutakhir dalam pembahasan. Kheun teuk, walaupun kamu yakin bahwa sungguh pemberian dan hadiah itu daripada harta yang halal, hasil bau ipoi cumbak iwa, hanjeuet cit teurimong, karena teumeu'ah nibak mereka itu merusak ia akan agama. Karena ban ka tateurimong mengharap ukeue lom, ukeue lom, ujong-ujong jih agama reuloh. Maka teukeudi na ureuëng peugah, teurimong kon teumeu'ah, padahai yang merusakkan bak agama dianya itu teumeu'ah, bukan teurimong. Teurimong, tateumeu'ah kan loba, ingin lom, lom, lom. Talam lama jeuet tapeugah. Ha? Ha, makna talam lama, teulom-lom, meuseuda jih talam lama, ya talam lamu, teulom-lom teuh. Ka tamita péng karena sering mendapat bonus dari pemerintah. Kamoe jaweueb, bermula teurimong itu menjadi motivasi dan yang membawaki kepada teumeu'ah. Pasti phon teurimong-teurimong ilée, dudoe mangka mangat 5 juta, 10 juta, 2 juta, meutimoh teuk teumeu'ah. Di lôn wasail, hukmul maqasid. Kabul itu didahulukan dengan teumeu'ah cit, nyan nyang ka gét lom. Menurut jawabannya, awai teumeu'ah ilée dudoe baru kabul. Sabab meunyoe ureuëng zahid, hana keupeue lé kaseb bak droe geuh. Atau murad daripada tam'i yang menyebabkan rusak agama, mujarradul qabul, ka geupeutrön amper lom. Teumeu'ah nyang dapat rusak agama hinoe kon teumeu'ah nyang biasa, teurimong mantong nyan ka kira teumeu'ah. Pakon ék rusak agama watée teumeu'ah kepada pemberian pemerintah? Karenanya tamak itu ceh daripadanya oleh mudahanah. Mana aneuk aju? Teumeu'ah beranak daripadanya, ada makna. Mudahanah, mudahanah minyeuk-minyeuk. Mana minyeuk-minyeuk? Siat glue keudeh pendopo. Awai trok gobnyan ngon peusuru. Geurot bèk lé pintoe kantô, rot gohlom teuh ka teudong nyang ngon honda. Mura'ah janibihim, memelihara posisi mereka itu, bui ék ukeue lom, agaknya ikeue aju, peugah bak ureuëng gampông, peugah bak keudè kupi. Muwafaqah fi zulmihim, ACC peue pada kezaliman mereka itu. Lhèe boh ceh daripada teuma mudahanah selalu atau memelihara posisi jeuet keu tim ses lom, oleh nyan sifeuet pemerintah zalim ka didukung oleh ureuëng nyang teurimong hadiah. Pakon ujong-ujong dari teuma bunoe céh lhée macam teuk, karena yang namanya manusia itu ditabiatkan dengan cinta orang yang berbuat baik kepadanya. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Ya, hana meutuléh inan. Hadis nyang peue? Peue-peue na juga peue céh that hadis. Sabab tanyoe meunyoe kana ureuëng peubuet gét keu geutanyoe teutap cinta, timbul rasa cinta. Jadi meunyoe tanyoe peureulée mangat dicintai lé ureuëng, buet jroh keu ureuëng nyan, nyan spontan atau metik. Dan sungguh dikatakan orang bermula manusia itu hamba bagi ihsan. Seolah-olah manusia nyoe lamiet, sayyid jih adalah ihsan. Berarti tunduk kepada ihsan, otomatis tunduk kepada muhsin. Maka bermula mengambil pemberian mereka itu, pemerintah itu, menjadi ia akan kamu budak dan lamiet saboh makna saboh secara otomatis bagi mereka itu orang yang zalim. Padahal sungguh adalah kamu itu diperintahkan daripada pihak Allah Ta'ala dengan tidak sedikit pun condong kepada ureuëng zalim. Lam agama geutanyoe geutham han geubi pro kepada ureuëng zalim dengan tateurimong pemberian kon mupro, kon Honda Pro peue cit, rek wa abdan, menjadi budak bagi ureuëng-ureuëng nyang zalim. Arti hukum, artinya sesuai haba nyoe dengan dalil ayat Al-Quran, "Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar." Bék condong kepada ureuëng nyang zalim, maka disentuh akan kamu oleh api neraka. Phon geukheun, "Wala tarkanu ilal ladzina zalamu." Sang nyan bré kan? Hai bék tingét. Bék tingét gata kepada ureuëng nyang zalim, bék condong até. Geupeukong lom, fatamassakumun nar. Meunyoe ka condong até kepada ureuëng zalim, akhirnya jiliek lé apui nuraka. Ini semuanya adalah kerusakan dalam bidang agama. Sebagaimana barang nyang lôn pernah lôn deungoe kata Imam Ghazali, mungkin di kitab nyang laén, "Wa qad nusibal ulama amiran alal umara." Sungguh dilantikkan ulama sebagai pemimpin di ateueh pemimpin nanggroe. Alih likot baroe kan? Posisi ulama di ateueh umara. Dan kepemimpinan mereka itu ulama di ateueh umara, hanya saja dianya kepemimpinan itu dengan peukaya droe nibak mereka itu, bék peumeuhajat droe bagi mereka itu. Baru jeuet keu amir kan bék ketergantungan udeb, bebas bék meugantung udeb bak pemimpin. Meunyoe meugantung udeb bak pemimpin, ujong jih tak likot. Mudahanah, mura'ah jawanib, muwafaqah fi zulmihim. Akhirnya fasadun fid din, rusak agama. Dan beumeulah sikureueng-kureueng mudarat. Apabila geutanyoe ka tateurimong pemberian pemerintah, sesungguh gata apabila gata teurimong pemberian mereka itu dan gata cok manfaat, maksud cok manfaat nyoe gata pajoh daripada dunia mereka itu, niscaya kamu cinta akan mereka itu. Paling niet, peue kheun minus. Paling kureueng, meunyoe tanyoe ka tateurimong pemberian pemerintah, tapajoh, timoh rasa cinta dalam hati. Dan sungguh dikatakan orang bahwa sungguh ureuëng zalim óh meusapat ngon ureuëng saleh, apabila adalah keduanya itu sudah berkasih sayang, si zalim cinta keu ureuëng saleh, ureuëng saleh cinta keu si zalim, yang timbul as-saleh yu'khaz. Orang saleh itu akan disiksa pada hari akhirat karena cintanya akan si zalim. Dan si zalim dikasih sayangkan, Dengan sebab apa kan? Yaghfiru, yurham, yughfar. Orang zalim itu akan disayangi dan dimaafkan karena cinta bagi orang, keuntungan keu gob rupanya. Ureuëng saleh yu'khadz, jak meungon ngon si zalim. Si zalim mendapat kasih sayang Allah, keampunan Allah karena dia cinta kepada ureuëng saleh. Dihikayah orang bahwa sungguh sidroe ureuëng alim daripada anggota pendopo. Aliman min muqarribil muluk. Ureuëng na iéleumé tapi toe ngon raja. Bertemu ia alim di patok leumo akan alim daripada fuqara as-salihin, meurumpok ngon ureuëng sufi. Ureuëng malém hana toe ngon peumeurintah, gasien keudroe geuh. Meukuwie lam tapéh dih, tapi geumeuratéb keudroe geuh, ingat Allah keudroe geuh, ban meurumpok dua geuh. Kullama tamallaqa wa imbasata ilaih, maka tiap-tiap kali geupeuasée-asée droe, geumeulapang-lapang, maka hana geupaduli kepadanya, geupeugah haba meuleumeh-leumeh keudeh geuh, peugah haba nyang gét-gét, hana paduli pih. Maka ikheun bagi ureuëng, "Inni uhibbuka." Maka berkata bagi alim fakir, "Inni uhibbuk," lôn cinta akan. Faqala, "Amma ana fala uhibbuk." Ikah hom keuh. Ikah hom keuh. Ikée hana bak cinta keu kah kheun. Pakon? Litarkikal jamaah. Karena ikah ka tinggai jamaah droe teuh, yaitu jamaah nyang sabe-sabe meukuwie lam tapéh ka naik turun pendopo. Apakah itu pendopo gubernur atau bupati atau wali kota. Awai jaga gobnyan ngon awak buka barat. Maka geuseuôt, "Lôn berbimbang dengan kepentingan hamba. Lôn ék trön u pendopo kon keudroe lôn demi rakyat." Faqala, "Adakah ditasawurkan mendahulukan kepentingan imam di ateueh kepentingan po segala anam?" Peue ka pruet peugah. Bak peugah nyoe kepentingan hamba. Meugumoe teuh. Dan berkata ia nyang teugumoe nyan, "Semoga Allah mengampuni bagi lôn karena cinta lôn akan droeneuh, dan beugeupeuamphon bagi droeneuh lé Allah Taala karena beungéh droeneuh keu ulôn." Ya, meunyoe sabe-sabe malém paih nyan. Muphom, watée ka geudhôt, muphom, meunyoe hana muphom, beungéh. Watée ka geupeugah gobnyan geupike keu hamba, pane hamba kan keu gubernur geupike kah. Geumeudoa teuk, semoga Allah geupeuamphon desya lôn, bak lôn memang cinta keupada droeneuh, dan Allah pih geupeuamphon keu droeneuh karena droeneuh beungéh keu lôn. Dan barang siapa menyintai akan seseorang daripada mereka itu pemimpin, mencintai ia akan panjang umurnya dan kekalnya dengan secara darurah, badihi makna darurah nyan. Secara mudah iteurimong lé ulée teuh, bagah that iteurimong lé ulée teuh, hana payah surah nyan. Ureuëng nyang cinta kepada pemimpin nyang zalim ingin beupanyang umu dan beukekal dalam jabatan. Sabab na ilée sabe, na amplop. Meunyoe ka habéh jabatan, ka hana lé, ataupun ka maté, ka hana lé. Nyan, lagée nyan cinta keu sidroe-droe pemimpin, cinta beutreb umu, ateueh sekira-kira kehendaki kaedah mahabbah, undang-undang percintaan, apa yang akan nunjuk percintaan. Apabila seseorang mencintai seseorang yang lain, tetap ingin beupanyang umu dan beukekal dalam jabatan. Padahai sabit pada cinta treb udeb ureuëng zalim itu iradah zulmu ala ibadillah. Meunyoe lam até geutanyoe galak teubeupanyang umu ureuëng zalim, berarti geutanyoe na heuet untuk kezaliman, menzalimi terhadap hamba Allah Taala. Karena menghendaki kekal ureuëng zalim dituntut lazim ia akan iradah kekal kezalimannya. Sabab ureuëng nyang ka berurusan ngon zalim, geutanyoe tainginkan gobnyan beupanyang umu, berarti berkekalan kezaliman di ateueh rhueng donya dan rencana merusakkan alam tang alam. Hai nyoe meunyoe ka terjadi kezaliman kan reuloh alam, péng ijok lé pemerintah pusat, iyue peubuet buet nyang manfaat untuk rakyat. Kon geupeuleupah jak u haji timses, syedara gilée. Padahai péng iyue jok, iyue peugöt rumoh duafa, iyue peugöt masjid raya, iyue peugöt bangunan-bangunan masjid dan dayah, hana trok-trok. Ka habéh bak rot. Untuk kepentingan pribadi, leubeh-leubeh na program untuk tumpang taméh kursi, karab patah. Maka kalau dikatakan orang, kenapa tidak boleh? Bahwa dikehendaki oleh mahabbah akan doa dan nasihat di atas menegah diri pejabat daripada kezaliman dan untuk adil dan insaf di ateueh rakyat, seperti ma yang dia nyama itu kedudukan ureuëng alim yang berakal. Beujinoe pakon hanjeuet sayang keu peumimpin. Dari cinta bunoe, geupeugah bunoe, meunyoe tacinta kekal ureuëng zalim, tairadah zalim. Jinoe kan tabalek kan jeuet cit. Cinta kepada pemimpin nak tameudoa, tanasihat, bék lé peubuet zalim, beuadil jih dalam memimpin rakyat, insaf kepada rakyat, memenuhi kebutuhan, peue-peue nyang peureulée, hana rumoh peugöt rumoh, hana bajée jok bajée, hana peue, sandang pangan papan. Seperti ma yang dianya meudoa, nasihat, bék lé peubuet zalim, beuadé, beuinsaf keu rakyat, itu keadaan ureuëng alim yang berakal. Ureuëng alim nyang berakal watée geumeungon ngon pemerintah, kon geuharab pemberian jih mantong, kon geujak meudoa beukekal jih dalam kezaliman, geumeudoa nyang gét-gét pakon hanjeuet. Kamoe jaweueb, jikalau diterimakan tasawur demikian nibak tiep-tiep ureuëng alim, tapeureulée ubena ureuëng alim nyang toe ngon pemerintah, mandum meunan, jak meudoa nyang gét-gét, geunasihat nyang gét-gét keu pemerintah, maka hana ragu, sesungguhnya pekerjaan jikandong ianya cinta keu pemerintah, walaupun pada sebahagian waktu, misal demikian yang ditakutkan. Efek samping tetap na cit. Teuh nyang takutkan, ata likot bunoe. Fasadun fid din. Mudahanah, mura'ah, muwafaqah, yang akhir-akhirnya fasadun fid din. Atau sikureueng-kureueng dengan kata pajoh pemberian awaknyan cinta kepada mereka itu. Nyan tapeureulée meumandum ureuëng nyang na iéleumé watée toe ngon pemerintah nyang gét geupeubuet. Tapi efek samping tetap na. Maka teukeudi dikatakan orang lom. Dan maka jika tidak ada musahib si zalim itu aliman nasihan, tabiarkan laju ureuëng duek lam pemerintahan hantom meusidroe teungku keunan nyang nasihat jih. Sungguh berlebih-lebihan pada kefasikan di ateueh hamba. Brok laju-laju pakri. Maka mudah-mudahan pada bergaul ureuëng alim ngon pemerintah itu na manfaat nyang rayeuk bagi ahli alam. Nyang kedua boh, ipak bunoe saboh di ateueh iradah kharabil alam. Nyoe ahlil alam. Ngon bergaul nyan kan ka jeuet keu nasihat, meunyoe hana sabe-sabe lam brok jih. Berarti meunyoe bergaul ureuëng alim dengan pejabat, manfaat nyang rayeuk keu ahli alam, karena jih pemimpin nyan ka berubah daripada zalim kepada adil. Nyan pakri. Kamoe jaweueb. Diriwayatkan daripada Ali radhiyallahu an, bék sagai gata tameungon deungon saboh kaum nyang bahwa sungguh mereka itu, kaum itu menjadi sempurna dengan sebab kamu, padahal kamu kurang dengan sebab mereka itu. Gunci bak Saidina Ali. Tangieng lé ureuëng nyang geutanyoe meungon, peue cok manfaat geutanyoe menjadi sempurna? Sedangkan geutanyoe kureueng, meunyoe lagèe nyan bèk. Yoh beuet-beuet lôn ureueng watèe trok keunoe bak gamba, bak bintéh balè beuton, balè beuton awai meutipèk gamba dua boh sepasang Soeharto dengan Nasution ngon ibu masing-masing. Lôn cupék-cupék abon geutanyong, "Nyang ikah lam dua nyan soe galak keuh keu presiden?" Spontan lôn jaweueb, "Nasution." "Pakon?" "Ureueng meuagama." "Bangai kah kheun. Peue agama, agama mai." Biasa bagian breuet di ujong, ujong breuet mai. Nah. Wahabi nyan. Habéh geutanyoe ureueng dayah teungoh meunyoe jih mat nanggroe. Karena yang namanya Wahabi diseunoh kepemimpinan. Nyan eu jinoe jeuet. Na ureueng geutanyoe peurti, ureueng NU jak seunoh duek keu presiden, hana peureulèe. Keu bupati, gubernur, hana peureulèe. Tapi yang namanya Wahabi tetap direupah. Karena jalur untuk pengembangan paham jih lebih mulus keunan rot. Ka iduek bak KUA, ka iduek bak Dinas Syariat Islam, ka iduek bak peue lom, NPU. Nyang ka keumah teuh geutanyoe meunyoe nyan itu. Yang namanya ureueng Ahlussunnah wal Jamaah hana peureulèe keunan, nyang penting seumeubeuet bèk itam. Dak jeuet meuseujid bèk imat lewat nyang dipu teuk. Nyang konsep peurti Ahlussunnah wal Jamaah. Seumeubeuet dan masjid. Jalur nyan jalur geutanyoe. Jadi meunyoe Wahabi duek keu presiden, teungoh diatô teuk bupati wali kota awak jih mandum. Keumah teuh keu abon. Mam nyoe Soeharto nyan teuntra, hana iteupeue bah agama jih, pike pula ingroi. Agama ipeuleueh keu gob. Nyan ét. Nyan peta politik almarhum Abon kon Aceh rupanya, nasional. Sehingga saboh watèe Gubernur Hadi Thaib watèe nyan kheun Abon lôn, Abon saboh watèe bak lôn nyoe singoh watèe nyoe akan trok ureueng jak peutiket untuk dukung Hadi Thaib. Tapi hana jidukung lé. Pusat tidak mendukung. Kalau pusat hana dukung. Singoh trok, ban lôn, Teungku Daud Zamzami. Gobnyan anggota DPR. Peurti, ya, nama Peurti. Duek khém-khém dua keunan di Balai Giri, Balai Jameun, balai nyang ka tapuwoe rumoh. Leupah dua gobnyan, kan ka trok keunan pun. Ka trok kan, ka teuingat ju lôn antara peugah baroe, oh, nyan roh ureueng nyang jak dukung Hadi Thaib, pejabat lewat nyan, untuk peuék keu gubernur. Na Abu Teken watèe nyan golom kheun Abon. Na Teungku Teken, Teungku Abon. Hana jeuet tateken. Dak tateken that teungoh lam pageue cit teken geutanyoe, ipat pusat hana idukung. Ternyata hana. Bupati Aceh Utara, kadang na deungoe-deungoe Ali B, tentara kolonel pangkat. Ka lagèe bangke meunyawöng ureueng. Keunong keuncing manis, hai meuijak bidé. Periode kedua. Kheun Abon bak lôn, gura awak atô pemerintahan ureueng karab maté pih tadukung lom. Pakon bah? Di pusat nyang jeuet keu Menteri Dalam Negeri aneuk buah Ali B awai lam tentara. Hei. Aneuk buah ka jeuet keu Menteri Dalam Negeri. Atasan jih jameun ka jeuet keu bupati, karab abéh masa periode tahap awal 5 thon. Musti ék kali kedua. Hana peue tadukung laén keu Abon. Aneuk boh ipai. Hai aneuk buah. Mendagri, Menteri Dalam, iya, peuleupah ureueng laén, komandan di bupati. Nyan model. Na galak politik lagèe nyan. Bèk midin jok politik geutanyoe. Ék na politik, ék midin jok. Piôh-piôh padé. Seutôt gob mantong, katanya bicara jak ukeue kan. Nyang seutôt gob, hon singèt laju. Singèt keunoe-keunoe tanyoe. Hon sa-eu laju. Singèt keudéh-keudéh tanyoe. Jadi kot tapi bèk ikeue, den-den laju. Watèe ilét, tanyoe ikeue watèe plueng. Nyan pih politik Abon peurunoe. Sesuatu nyang ata gob, bèk dikeue kah likot. Keupeue lôn tanyong lôn? Hai watèe plueng, tanyoe ikeue. Meunyoe tanyoe ikeue watèe plueng deungon dilikot. Nyan icahét lé rimueng kaméng nyang plah kawan nyang tinggai likot. Man baroesa keupeue cit watèe PDA, nyan surah nyang laén. Abu Banten, yue ulôn. Nak jeuet geumeusé gobnyan. Ilôn kon galak droe lôn. Sabab lôn nyang ka geutanom lé Abon hanjeuet meupolitik. Peubuet buet droe, teuh buet droe. Beuet dan seumeubeuet. An-nasu nau'ani. Ilah. Ya, mungkin ya. Politik. Maya peugah até teungku jeuet politik. Pane jeuet politik teungku, politik di atas. Politik teungku nyang di ateueh. Hai, beukaru lewat. Ngampun. Ha, kalon. Ka ilok, tapi ilok tak lôn lagi pah. Betul, 20 kali ilok. Jadi, han geubi meungon ngon ureuëng nyang dimanfaatkan geutanyoe untuk kesempurnaan jih. Pejabat mantong ngon ulama bak masyarakat, rayeuk nilai. Man jinoe ureuëng ka muphom mandum, kan? Ka muphom mandum nyan cit. Ipeulangue teungku juga. Wa anta tanqusu bihim, gata kureueng ngon sabab tameungon ngon kaum nyan. Nyan kheun Saidina Ali. Walau sullima, tapeureulée bisa diterimakan. Fala'alla dzalika hasilun bi ghairik minal ulama. Tapeureulée nyoe deungon toe ulama ngon peumeurintah jeuet geunasihati peubuet meucéh kah keunan keu na laén. Tapeureulée beutôi-beutôi ulama nyang toe ngon peumeurintah untuk dinasihati peumeurintah, kana ureuëng lah hana peureuh geutanyoe. La'alla dzalik hasilun bi ghairika minal ulama. Wa anta udda nafsaka anni lastu min rijali hadzal maqam. Di gata taanggap droe gata bahwa sungguh lôn kon nibak rijal ini makam. Lôn kon model ureuëng nyang nasihat gubernur, nyang nasihat bupati dan wali kota dan camat. Lôn model nasihat ureuëng-ureuëng EU. Di lôn jeuet ngon ureuëng EU, ngon ureuëng beutôi-beutôi barang bak moto, inoe hak ta deungon keureuja beutôi seumén nibak keudeh. Untuk malam na beuet nyan keu ngai lôn mantong. Ha, walau hék-hék keu keureuja uroe malam, ya, seumén tarawih, nyan na ceuramah beu. Ka jeuet nyan. Di posisi tanyoe taposisikan kon ureuëng nasihat pemerintah. Nyoe jinoe nyang resmi keu peue? Istilah bahasa politik meunyoe resmi nyan peue? Nyan pih hana geutak gura ureuëng-ureuëng. Resmi aju. Ya, resmi penasihat pemerintah adalah MPU. Karena dalam tulisan nyan diingat beugét. MPU, DPR ngon pejabat santeut. MPR, DPR berhak dinasihati oleh MPU. Tapi asai bahai anggaran hana hôi. Sakét roh nasihat tu, anggaran nyan harus beuna-beuna lagée nyang diatur lé pusat, bék na penyelewengan. Ma watée meusagong agama mantong hôi, padahai kan meutuléh dalam undang-undang, MPU berhak dinasihati DPR dan eksekutif. Apakah tingkat pusat, provinsi, kabupaten, kota. Kiban taneuk nasihat péng bak awaknyan. Sabab lam MPU nyan na sekretaris, sekretaris nyoe hanjeuet ureuëng gasoe, harus eselon padub lé. Lé dua, lé saya ketua sekretaris. Kemudian nyang anggota sekretaris nyan mandum PNS, mandum awak gantoe gubernur. Jadi taneuk peugah barang kapeue hanjeuet na awaknyan di dalam. Ya. Allah, palong ho kalau. Meunyoe nyan jaga mandum peue jeuet man. Nyoe ka jeuet pet lom neuk kheun kitab. Li'anna nafsi taghiyah. Pakon droe geutanyoe geuyue anggap bukon ureuëng ahli lam bidang nasihat pemerintah, karena jiwa lôn durhaka mantong. Ya. Lôn meunyoe ka lôn lôb keunan eunteuk, reuncana nasihat pemerintah, tapi meubalek, ka bupati nasihat lôn. La tanqadu li, hana tundok nafsu lom bagi lôn. Balil munasib li hadza sya'ni ghairi. Fa ayyu syai' adhar min hadza bid-din wal aqibah. Tidak ada sesuatu yang sangat memberi mudarat daripada ini, toh ini. Cinta kepada pemimpin yang zalim sama dengan iradah kezaliman. Ata-ata nyang brok likot ju mandum ini. Merusakkan agama dan akhirat. Dunia akhirat reuloh. Meunyoe geutanyoe toe ngon pejabat, walaupun rencana untuk menasehati dan sebagainya, tapi ujung-ujung na efek samping yang merugikan. Iyyaka summa iyyaka, akibah makna jih akhirat. Dengan tajar ataf di ateueh dini. Fa ayyu syai'in adarru min hadzabiddin wal akibati. Iyyaka summa iyyaka, yakni al-hadzara, al-hadzara, hati-hati atau awas, min an takhda'a istihwa'us syaitan. Hati-hati daripada bahwa tertipu kamu oleh keinginan syaitan. Hati-hati, syaitan selalu dilum tanyoe, itipée tanyoe, bèk sempat itamong jih dalam hubungan geutanyoe dengan pemerintah. Nyan saboh surah. Atau cit kon syaitan nyang meu'en, kheun ba'at nas bagi kamu. Na komen-komen teungku-teungku leubeh lam aré gampông. Qala leubeh lam aré kepada leubeh lam krong. Leubeh lam aré, ileumèe gobnyan ubé saboh aré sagai. Leubeh lam krong, ileumèe gobnyan saboh krong. Dikomentar lé leubeh lam aré kepada leubeh lam krong. Wa huwa min syayatinihim. Dianya ba'at nas nyoe leubeh lam aré termasuk syaitan mereka itu manusia. Yuriduna idlalak, rencana syaitan manusia nyoe jipeusesat gata leubeh dalam krong. Wa hum fi surati sidaqatika, padahai mereka itu syaitan nyoe bak hi ngon teuh. Ureueng sabab. Ureueng ngon ureueng sang-sang kan ngon, tapi kon seubeuna jih lawan. Padahai mereka itu syaitan insi itu pada urusan puan. Nafsi. Pada urusan dirinya itu, sihabéh-habéh hana dakwah gata lam até jih. Ureueng hi ngon, tapi lam até jih habéh musoh. Leubeh brat awaknyan deungon, toh nyang paleng brat musoh inoe, Israel apa ISIS? Padahal sungguh beutuilah siman nyang berkata, "Yaman, takut olehmu daripada musuh kamu hanya satu kali dan daripada teman kamu 1000 kali." Ya, kan? Meunyoe keu musoh sép sigoe ya teuh. Tapi meunyoe keu ngon 1000 goe. Kheun ki pula, musuh yang berakal lebih aula daripada taulan yang bangai lagi yang jahil. Cukup ngon geutanyoe tapi bangai. Cukup brat jimusoh keupada geutanyoe tapi carông. Iya, tabunoe likot. Pat rhah peugah sabe-sabe carông meunoe paih. Na likot nyan tuho lé. Nyoe ho ka meurumpok nibak tameungon ngon-ngon nyang bangai leubeh gét musoh nyang cerdas. Peue nyang isah, kan? Isah lé syaitan jinni atau lé syaitan insi. Dengan bahwa sungguh yang lebih baik dan aula bahwa kamu ambil akan dinar dan dirham daripada mereka itu bupati, gubernur dan wali kota yang na ibi-ibi dan gata bagi kepada fakir dan miskin. Ya, isah. Ka cukup top, saran. Abu ka gét, toe keudeh ngon bupati, toe keudeh ngon gubernur. Abu jak aju toe keudeh, Abu lakée péng keu kamoe keu awaknyan. Soe peugah kon gét? Tak eutik kiban peulaku lé Imam Ghazali. Nyan nyang ka geupeugah lé saran daripada syaitan jinni ataupun syaitan insi. Al-afdal jar muta'allaq dengan qauli. Peue ikheun lé ba'at nas. Dengan bahwa yang lebih baik dan aula bahwa kamu ambil dinar dan dirham, dan sungguh dikatakan orang, akhé kalimat dinar narun, akhé kalimat dirham hammon. Meunyoe geutanyoe peugadôh droe ngon dua peue nyan, meunyoe dinar lam nuraka rhot, meunurot kalimat bak akhé. Meunyoe ngon dirham susah. Hammon kan susah. Na ureuëng kheun hum, ya? Akhir dinar, nar. Akhir dirham, ham. Hai dirham, ham laju. Hammon. Susah. Minhum daripada umara al-wahibina, nyan kon Wahabi, al-wahibin. Laén ngon Wahabi. Nyan Wahabi pat teudong, bak ha. Wahab. Umara nyang memberi, na cit umara nyang kriet. Nyoe umara nyang suka memberi, cok Kheun syaitan bunoe. Wa tufarriqhuma, gata weuek kedua-duanya bainal fuqara wal masakin. Nyan saran. Walaisa dzalika fil amri nafsihi mahabbah. Tidaklah demikian saran pada urusan dirinya, nya urusan dirinya nyang ubé buet. Tidaklah demikian saran nyang ubé buet itu cinta dan ihsan. Nyan nyang ubé buet saran awaknyan bunoe, syaitan jinni dan syaitan insi kepada teungku nyang ka toe ngon peujabat, kon mahabbah wa ihsan, tetapi bughdan wa udwanan, permusuhan dan amarah. Bak lahé kan sayang keu geutanyoe bék hana peubuet tajak kantô pati, talakée péng tabi keu fakir miskin gampông. Nyang ubé buet beungéh dan permusuhan. Pakon? Karena harta pejabat sesudah taslim halalnya. Tateukeudi haleue mandum harta pejabat. Hana mustahil bahwa sungguhnya harta itu tidak dengan tayyib. Peue tahu makna? Halal tapi tidak bagus. Sedangkan dalam Quran kan, "Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba." Allah Ta'ala, wa in qala. Allah Ta'ala walaupun na geukheun, "Kulu mimma fil ardi halala," hana geuiem, lakin aqaba zalika biqaulihi tayyiba. Na ujong. Jadi, kon hanya halal mantong, beuna tayyib. Siteungoh daripada nyang that deuh-deuh tes daripada fuqara as-salihin, aulia, bahwa sungguh pajoh harta pemerintah jidho bab-bab zikir dan jibuka bab-bab kreueh até. Ya, hasil geutes lé ureuëng-ureuëng nyang saleh, asai karoh harta pejabat bacut ka teungeut laju. Nyan nyang teungeut watée beuet peue pajoh harta pejabat. Peue yah, pegawai peue. Tutup pintoe zikir. Rhot bom sabah teungeut. Dan geubuka pintoe kreueh até, asai nyang gob peugah mandum kon. Nyang naseuhat mandum kon, hai tamong. Dan hasil qabdan darurian. Picék. Meureugam até nyang seucara daruri laju, hai tamong sapeue lé. Lagée paleuet ka tareugam kan, han jijok seudeukah lé gob kan. Ma meunyoe teuhah sabe kan. Ingieng lé ureuëng teuhah sabe kan, ka ijok bacut. Ma meunoe paleuet ijok. Nyang keumeunan até ureuëng pajoh harta pemerintah. Kreueh até dan meureugam seucara daruri. Dan gadôh lazat ibadat. Tapeureulée na takalon geuseumayang, geupuasa, lazat jih hana. Keudali lam seumayang putôh peukara mandum. Aneuk-aneuk gunci honda gadôh meurumpok. Nyang na teuingat keu seumayang teukeubie ngon saleuem. Karena pejabat bunoe pakon han tayyiban, walau halalan nyoe kan ka surot seulangkah bunoe teukeudi harta nyang na lam jaroe pejabat nyan halal. Tetapi hana tayyib. Pakon hana tayyib? Karena pejabat itu dimenafakah pada fisqi. Sabab jih mita péng rot buet-buet nyang geularang, lagée malahi, ka ipeuduek ben. Malaeb ipeuduek saman. Israfat, boros. Boros pada pemakaian, walaupun halal, tetapi berlebih-lebihan dan maksiat. Bahkan pada umpama arak dan ketinggalan yang haram, zina. Makruhat, nyang meukruh, tapeureulée buet nyan hana trok tingkat hareuem. Meuemban tutong aurat hana gon, dua boh saboh gon. Kan jeuet lam agama tanyoe, meuemban tutong aurat, gon saboh. Man kiban meu'en, hai, tameu'en laju inan. Itanyoe piôh meurumpok bola, sigoe-goe tasipak keudeh ho laén, sigoe-goe keudeh langgon laju. Ka nyang penting beuna meu'en, nyang peureulée biteubiet reuôh. Hana bola, taplueng-plueng laju. Asai geutanyoe lam kawan nyan na. Bola hana, taplueng. Sabab nyang peureulée gerak badan kan. Kan meucéh watée meurumpok bola, tapi meunyoe na ingin kalah meunang, tetap takejar bola, talét bola. Nyoe hana bola, taplueng-plueng droe, penting reuôh biteubiet. Nyang ban-ban udeb dayah Pantai Labu na meu'en ban gon saboh. Peumain pih na nyang badan ju teuhah meunan, na nyang ija krong ke, na nyang luweue training, lumpu na, nyang penting teutôp, oh. Teutôp aurat. Sabab meunyoe gon dua boh nyan ka tanding, ya kan? Meunyoe ka tanding, na kalah meunang. Kalah meunang, ujong-ujong judi atau pakai dua ho. Wa infaquka ala du'afa'in nas khair min infaqihim. Meunafakah gata ateueh nyang laén-laén manusia itu leubeh gét nibak infak mereka itu. Bupati watée jok keu abu 1 juta, 5 juta, 10 juta. Itanyoe 2000. Keu soe? Keu ureuëng nyang laén-laén di gampông. Pane péng 2000, trok u keudè bunoe, na tamé manok. Manok-manok droe teuh. Peubloe, lheueh bloe ureuëng gapu leubeh péng 2000 meuseudeukah. Gét nyoe ngon 200 juta awak jih beuteubiet. Fa innal la'in, nyoe keudeh u likot meusangkut bunoe. Han geubi geutanyoe tertipu dengan syaitan jinni dan syaitan insi bunoe. Pakon bék tertipu dengan syaitan? Karena al-la'in, la'in tempo oi, mal'un, iblis dan antek-anteknya, qad qata'a a'naqa katsirin minan nas bihadzihil wiswasah. Sungguh jikoh takue kebanyakan nibak manusia dengan ini wiswas. Le that ureuëng nyang toe ngon pemerintah terjerumus godaan bunoe untuk mita péng bagi kepada fakir miskin. Wa afatin fasyin katsirin, dan dengan bahaya-bahayanya, bahayanya si la'in, setan, iblis yang masyhur lagi banyak. Sungguh telah kami sebut dalam kitab Ihya Ulumuddin. Peue bahaya geutanyoe meungon ngon setan, ngon iblis, la'in, na di dalam Ihya. Jikalau ada di sisi kami satu naskah, sungguh kami sebut akannya. Supaya peusyarah nyoe hana kitab Ihya bak watée nyan. Dak meudeh geupeugah, "Fatlubhu ya man indahu naskhatuh," maka taseutôt keudroe teuhai ureuëng-ureuëng nyang na naskah Ihya bak gobnyan. Sammata daripadanya Ihya. Pakon lam kitab nyoe hana geuseubut bahaya ureuëng meungon ngon syaitan, iblis, karena ini kitab ubeut han jitanggong ia akan demikian pleuh bahaya dan wiswas syaitan kepada tanyoe. Kabeh peuet boh nyang geuyue tinggai, yang merupakan nasihat terakhir daripada imam kepada al-walad. Adapun bermula peuet yang sepatutnya bagi kamu bahwa kamu kerja akannya peuet, itu bermula yang pertama itu bahwa kamu peujeuet muamalah kamu beserta Allah Taala pada seluruh khidmat keu Po zahir batin, dengan sekira-kira jikalau dimuamalah serta kamu dengannya muamalah oleh hamba kamu, kamu ridha dengannya muamalah daripadanya hamba. Kiban geutanyoe ngon Allah Taala dalam berbuat muamalah. Tateukeudi geutanyoe na lamiet. Ipeubuet teuk buet lagée geutanyoe peubuet ngon Allah, seunang até teuh beulagée nyan. Geutanyoe na lamiet kiban nyang seunang lamiet nyan dimuamalah ngon geutanyoe. Meunan kheueh geutanyoe deungon Allah. Global that kan? Hai, meuhan saja geubuliet bak peuet boh kan? Panyang-panyang ka kon peuet teuk. Muamalah tanyoe deungon Allah lagée keinginan tanyoe dimuamalah ngon geutanyoe lé lamiet geutanyoe. Kiban ridha lamiet geutanyoe jipeubuet-buet ngon geutanyoe, meunan geutanyoe deungon Allah. Wala yadhiqu khatiruka alaih. Dan han picék di sampéng ridha tanyoe buet lamiet ngon geutanyoe, han seumpit até gata di ateueh nyan lamiet, seunang. Yakni, makna han seumpit, hana jatuh lam até gata kareuna amal jih futur, wa inkisar, leumoh, dan bicah até. Walaupun hana zahir demikian di ateueh hamba. Hana tapeuleumah. Makna lam tadhar, hana tapeuleumah geutanyoe bak lamiet bahwa geutanyoe ka bicah até. Ya, namun bubek na. Deungon buet jih nyan ngon geutanyoe, bék na bicah até walau hana tapeugah. Taladôm na bicah até geupeugah, peue kapeue nyang até-até lôn ka bicah. Nyoe hana peugah, bék na cit. Ata maksud hinoe kon peugah, bék na bicah até, ridha dan bék bicah até. Dan bék beungéh. Makna bék beungéh, surah beungéh nyang kon surah bék, taswir kepada mamfi. Dengan bahwa gata peuleumah beukasan beungéh di até hamba lagée poh, carôt, ceula, atau cerca. Kesimpulan adalah kamu itu ridha terhadap hamba, karena kerjanya hamba akan khidmah di atas wajah yang sempurna. Dan rumbo yang pertama ateueh muafakat murad kamu, yadhiqu. Meunyoe yadhiqu, bék na picék até karena yang dikerjakan sesuai. Kon. Yang pertama, ridha. Ridha tentang muamalah hamba ngon geutanyoe karena sesuai dengan maksud tanyoe. Bék picék até dan bék marah, nyan dari segi yang lain. Artinya bék leumah, bék nampak beukasan beungéh kepada hamba trok bak tingkat tapoh, tacarôt dan tacela. Dan barang yang kamu ridha untuk diri kamu daripada hamba kamu yang majazi, ho khabar. Itu hana geuridha lé Allah Taala daripada kamu. Padahai dianya Allah itu Sayyid kamu yang hakiki. Barang yang kamu ridha untuk diri kamu daripada hamba kamu, itu majazi. Ya, meunan. Bunoe kan geupeugah perbandingan muamalah geutanyoe deungon Allah lagée lamiet muamalah geutanyoe. Kiban nyang seunang lamiet geutanyoe ipeubuet-buet geutanyoe, meunan geutanyoe deungon Allah. Tapi beutateupeue lom, nyang geutanyoe ridha bak lamiet teuh, nyan majazi, karena kheun lamiet keu lamiet geutanyoe nyan majaz, sabab geutanyoe lamiet Allah Taala. Beutôi kan? Ai, id, karena pada hakikat bahwa demikian lamiet, bahwa demikian lamiet seseorang itu lamiet bagi Allah Taala. Bahkan keadaannya, lamiet itu lamiet bagi kamu, maj'ul. Satu ketentuan yang geupeugah lé Allah Taala. Na undang-undang kan lam kitab fikih, budak, perbudakan ni kan. Ni Allah Taala geuidin untuk peugöt sidroe-droe ureuëng keu lamiet dengan ja'li daripada Allah Taala. Karena mereka itu tatkala iteugah droe bahwa nalah mereka itu hamba bagi Allah Taala, geupeujeuet lé Allah mereka itu keu hamba bagi hambanya Allah. Dan keadaan sidroe-droe hamba itu hamba bagi hamba Allah lom, atau hamba bagi manusia, arid. Sifat yang datang dudoe, bi'urudil kufri, dengan sebab datang kufur. Karena jih kafé, geuprang lé ureuëng Islam talom, geupeugöt teuk keu lamiet. Berarti lamiet ureuëng nyan kon asli, sabab nyang asli ureuëng merdeka. Karena jih kafé, watée geuprang lé ureuëng Islam talom, geupeugöt teuk keu lamiet, ka inan sumber asli rek. Karena asal-asal pada insan hurriyah dan Islam. Jadi geukheun lamiet keu lamiet sidroe-droe ureuëng nyan majaz. Karena bak hakikat lamiet Allah Taala cit lamiet nyan, kon lamiet si A si B. Keadaan sidroe-droe ureuëng jeuet keu lamiet bagi ureuëng laén, nyan kanun Allah Taala peugöt cit, maj'ul bi ja'lillah. Dan arid, ata datang dudoe. Karena berwasaf ureuëng nyan dengan kufur. Karena asa-asa Islam dan merdeka. Watée ureuëng ka berwasaf ngon kufur, na hak ateueh pemerintah Islam sithon sigoe geuprang ateueh jalan fardu kifayah. Talo peugöt keu lamiet. Meunyoe inong ngon aneuk miet, otomatis laju. Begitu talo, otomatis jeuet keu lamiet. Sedangkan nyang ahrar, ar-rijal al-ahrar, pura ar-rijal al-baligh, al-wala al, nyang na peudubo al inan. Nyang mukhayyar, poh, tuboh, istirqa. Na lam kitab dia, dalam Matan Taqrib na dia. Meurumpok kalon. La yardallahu ta'ala anka. Barang nyang gata rida keu droe gata nibak lamiet, nyan gohlom teuntée geurida lé Allah Ta'ala nibak gata. Geutanyoe dumna lamiet khadam tanyoe ka seunang teuh, tapi dum seunang tanyoe bak lamiet khadam tanyoe, watée tanyoe khadam keu Allah dum nan gohlom teuntée Allah geurida. Karena tanyoe kan rendah manusia. Bacut mantong khidmah daripada lamiet ka oke. Tapi dum khidmah lamiet nyan keu geutanyoe sahid, takhidmah keu Allah Ta'ala belum tentu rida. Wa anta abduhul hakiki, padahai gata hamba Allah yang sebenarnya. Meunyoe jih bunoe hamba tanyoe tapi majazi. Karena hamba Allah yang sebenarnya, hamba tanyoe hamba Allah yang sebenarnya. Geutanyoe hamba Allah secara hakiki. Maka boleh jadi bacut mantong buet hamba majazi bunoe, lamiet keu sahid, seunang sahid. Tapi dum nan hamba Allah peubuet keu Allah, gohlom teuntée seunang Allah, rida Allah. Padahai Allah itu sahid kamu yang hakiki. Yakni, hana muphom nyan geuplôh lom cit Teungku. Lamiet gata serta keadaan lamiet itu lamiet teuh nyang majazi bagi gata, gata hana lom teuntée tarida daripadanya lamiet teuh apabila hana ipeubuet buet ateueh muafakat ingin gata, keinginan gata. Ipeubuet buet na, tapi kon lagée heuet geutanyoe, kon han rida teuh ngon lamiet. Padahai gata serta keadaan gata itu lamiet hakiki bagi Allah Ta'ala. Bagaimana rida Allah daripada gata apabila hana tapeubuet ateueh muafakat barang nyang geutuntut ia Allah akan barang nibak gata ateueh wajah nyang sempurna. Nyoe nyang posisi geutanyoe piléh nyang kureueng sabe. Mita rukhsah. Peubuet nyang wajéb-wajéb mantong. Ka seumayang wajéb, nyang sunat lam seumayang pih hana peubuet lom. Kan nyoe kan? Nyang seumayang sunat cit ka hana aju. Piléh seumayang wajéb. Nyang sunat lam seumayang wajéb pih tinggai lom. Nyan na empat posisi, peue paléh, peue aplah. Ya kan? Meunyoe seumayang sunat ka jeuet ilée. Cok nyang wajéb, hana nyang sunat. Nyan bak seumayang wajéb na sunat, tinggai. Jadi, posisi geutanyoe nakis, angkas bahkan. Nyan bagi nyang ka mau beribadat, tapi tidak sesuai dengan ma talabahu minka ala wajhil akmal. Nyang geutuntut lé Allah ibadat bak geutanyoe beusempurna. Pada seluruh ibadat, hana piléh-piléh. Seluruh taat, perkataan atau perbuatan, zahir dan batin. Padahai Allah Allamul Ghuyub, dak mendeh, bék ghuyum. Meunyoe ghuyum, ghaimon, reudôk. Allah Maha Mengetahui reudôk-reudôk. Biasa meunyoe Allamul Ghuyub. Wa alimul ghaib wa syahadah. Allah mengetahui yang gaib dan yang hadir. Jadi hana pat tasom. Maka bunoe zahirah wa batinah, qauliyah wa fi'liyah. Atas nama ibadat dan taat harus ateueh jalan yang sempurna. Meunyoe hana kira lom. Pulang pangkai sabab kan? Kemudian apa lam Muraqi Ubudiyah? Ibadat wajéb pulang pangkai. Syukur nikmat ka geupeugét tanyoe, tasyukur, pergunakan nikmat kepada ibadat. Yang laba adalah nawafil, yang sunat. Yang kedua, bagaih that nyoe, meunyoe bak nyang tinggai panyang-panyang that geupeuleueh. Nyoe nyang kedua nyang sepatutnya peubuet. Seperti barang nyang ka gata ketahui, seperti barang nyang ka gata muamalah dengan manusia, kullama go, pu seperti barang. Tiap-tiap kali gata muamalah dengan manusia, tapeujeuet lé gata seperti barang nyang taridha bagi droe gata nibak mereka itu. Geutanyoe taneuk bermuamalah ngon sidroe-droe manusia, kiban cara tabermuamalah ngon jih. Lagée nyang seunang até geutanyoe jih muamalah ngon geutanyoe. Beuimbang. Watée taneuk peubuet buet ngon ureuëng, kiban tapeubuet. Lagée nyang seunang geutanyoe watée jih peubuet keu geutanyoe. Karenanya, pekerjaan han sempurna iman hamba sehingga cinta ia bagi ketinggalan manusia barang yang cinta ia bagi dirinya. Ini kandungan hadis dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim dari riwayat Anas radhiyallahu an, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Han sempurna iman seseorang kamu sehingga cinta ia bagi saudaranya, ini saudara seagama maksud jih, kon saboh wah saboh ma mantong, barang nyang cinta ia bagi dirinya. Dan masuk dalamnya barang yang dihitungkan daripada makarimil akhlak. Yang dalam hadis nyan itamong akhlak-akhlak yang mulia. Kiban geutanyoe meupeurangui dikeue ureuëng laén, teuntée lagée nyang seunang geutanyoe jimeupeurangui ureuëng laén nyan dikeue geuta daripada rifq. Peue? Lembut. Laén, lembut mandum. Rifqu peue? Kasih sayang nama mana? Rafiq, ha? Nyoe kan? Kasih sayang, laén, lembut, tawadhu, merendah diri, aful isaah. Kam gila ki teungkang tanyoe, peumaah bèk tasu. Malée bebui peugah meunyoe ureuëng Jawa tagila ki ilakée maah. Enci gila tu kan, jak Jakarta gila ki teungkang awak nyan. Jipeugah lé ureuëng, "Pak, Pak, Pak, maaf Pak, itu kaki saya." Ha, dia awak nyan. Nyoe dia ureuëng Aceh, gam bak ulée. Bak ulée, bukan nak ka kike. Ka gaki buta, mata pura, mata buta cit, kamu nan, nyan Aceh. Asli nyan, asli Aceh. Oke. Sitrul uyub, makarimul akhlak lah menutup bèk kemaluan ya. Supaya bloe lu dalam tu. Aib, keaiban. Tena aib gob bèk taumumkan. Man kena ureuëng tanyong wartawan bagi cit. Na bab laén kan? Aib yang bisa, aib gobnyan nyang jeuet keu maksiat, apabila tapeugah-peugah jeuet keu ubat untuk berubah gobnyan, nyan itamong dalam nahi mungkar. Tarkul adza, meninggalkan menyakiti orang lain, nisbah perkataan dan perbuatan, tinggai laknat. Laknat peue? Teunak. Seueb, carot, namimah, larat, lalat, mirah rueng, dendam dan dengki. Nyan itamong dalam hadis, "Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi," yaitu makarimul akhlak. Geutanyoe beumeupeurangui dengan peurangui nyang gét terhadap sesama Islam. Kesimpulan, seluruh buet daripada laén kamu pada hak kamu, maka kamu ridha daripadanya. Dan adalah kamu dengan buet nyang lagée nyan senang gembira, maka perbuat olehmu akan model nyan pada hak selain kamu. Teuh buet gob nyang merasa senang tanyoe teuheh-teuheh teuh watée peubuet-buet nyan hana pri, ha? Senyum selalu. HSS. Hanya senyum selalu. Nyan lagée nyan tapeubuet keu gob. Hatta yakuna imanuka imanan kamila. Sehingga meunyoe ék tapeubuet lagée nyan, lagée buet gob nyang seunang tanyoe, meunan tapeubuet bagi tanyoe keu gob nak seunang gob, adalah iman kamu itu iman yang sempurna, ibunoe lam hadis. Han sempurna iman, nyoe hana lagée nyan. Ka tapeubuet lagée nyan, ka sempurna. Dan toe kepada ini makna hadis kheun Ali radhiyallahu anhu. Geukombinasi hadis ngon asar. Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Alangkah bahagia bagi sidroe ureuëng nyang ipeubimbang akan gobnyan lé keaiban droe nibak geupike keaiban gob. Geutanyoe ban beungoh uroe cok koran baca, keu soe na ipeugah uroe nyoe. Keudroe dah na taduek lé tapike peue nyang hana beres u klam. Tuba liman lazima baitah wa akala qutah wastaghala bi ta'atih wa baka ala khati'atih. Baka peue bakia? Baka beureunuen deuk. Baka cit. Baka ya baki. Bakia ya baka, gerama ya rami, ramia ya rama, bandua beutôi. Nubuat na salah. Hai meunyoe jeuet pun salah mah. Kanya kan? Meunyoe jeuet tabalek-balek. Hana salah. Nyoe tabalek kan karena jeuet. Karena salah, ya salah. Bahagia lom bagi siman nyang lazima baitah. Geuduek i rumoh hana geujak saho, teungeut keudroe geuh inan. Wastaghala bi ta'atih. Ha, na jadeh teungeut rupanya. Duek i rumoh, wa akala qutah. Geupajoh kut droe. Geumita, geupajoh. Maksudnya berbimbang dengan taat Allah. Geuduek i rumoh, geupajoh harta droe geuh, ibadat kepada Allah. Nyang geumo di ateueh kesalahan nyang kana. Maka adalah jiwa gobnyan dalam kebimbangan, padahai manusia daripadanya dalam istirahatan. Istirahatan. Sabab meunyoe model nyoe ureuëng kah na kacau gob kan? Geuék keu geuchik hana. Jak cako gob untuk piléh peunyan legislatif, eksekutif pih hana. Geuibadat keudroe geuh nyan. Geumita rezeki ubé paih geupajoh, kemudian geupajoh, nyan geuibadat. Klik-klik keudroe geuh. Jadi droe keudroe bimbang ngon ata droe keudroe geuh. Hana geuteumeung pike urusan gob sama dengan ureuëng laén. Ikira hana juga nyan fi rahatin. Hana ipakat sapeue, hana jeuet keu beban masyarakat. Nyan nyang gét that menurut Saidina Ali.